Laɣiri maa ba. O yɛn na ka ti. Wula di zaa m-bala? A bia, a di yɛn ŋma ma mi kula maa. Ma ti nyɛ taba boo. N lab sista ban bɛn saɣiri ban bɔ zaa ka a ti yooi tubayi ti ma A bi pii pa mali kum ti nyee. Alifa mira di yɛla. Ka a ni mi di yɛla. A bi pii pa yɛn chaŋ ti nyee. Ni pii pa a ku nyɛ boo. Oh. Mari pa nam. Ni ti wumdi shɛli polo maa ni ŋme n-kab a jɛra deema. A chaŋ ka a zani zali yaɣa ni kanna ka n doli na ti paɣi yaa. Ha? Paɣasaribila dim suɣulo dee n zami wum a ni yiini yili shɛli ka n di bɔri ni n bɔha lala yila maa yaɣa a wumli bee ŋuni n-lee wahi lala yila maa? Din nyɛ lala yila maa ti ni daa nyɛ bihi chani karim ka zoon so daa yiindi li m-maandi bara. Lala yila maa mi di daa kpɛri niriba pam. Di zuɣu ka biɛhigu ti to n-gba ka n yɛli yɛi ni zaŋ lala yila maa n-yiina n-lee ŋmɛri biɛlabiɛla m-maani n gba bukaata. Yɛlimaŋli m mi ni shiri yiini yila maa yɛlimaŋli n-nyari ni bɔri shɛli. Din ŋuna di yuya din tooi niŋ yɛlimaŋli. To a mi binshɛɣu? To man daa nyɛ lala zom maa. Ka wula ka a lan pa zuɣu? Di malila daliri. N yɛn yɛl a lala yɛtɔɣili maa n-ti a biɛɣu ni neegi m mini a kpiɔŋ ŋɔ maa. Amaa n kul bɔri ni piila di zaɣ yini bee di biɛlifu n-tɔɣis a ka a baŋ yɛla maa ni daa kana shɛm. Fati, ni gola maa ni do do shɛli ŋɔ maa, di tooi ka n gola maa. Maa n dɔri ŋɔ maa, m mi ka dɔri kurili n-nyɛ li. Di pumpɔŋɔ din pa paai ma shɛm maa, di mi ma pam. Bia ŋɔ maa, o ma mi lan kani. Ka m di gola na yɛn ti zaŋ bia ŋɔ maa niŋ a maŋ. Diri di yɛrila. Piɛɣu n-yɛli la, Toro maa yuugi n niŋgbuna ni. M mi ni kpalim shee o maa, di ni duɣi n niŋgbuna shɛm maa, m paai ŋɔ yɛn yiɣisi. Ka n di gola na ni n ti zaŋ bia ŋɔ maa niŋ a maŋ. Domi m mali arizichi ni bɛ yi soli ŋɔ maa di beni, ka mali yili dibaayi tamali. M mali naɣigɔrigu jɔŋ shɛɣu ka n di gola na ni n ti zaŋ li n-ti a. Ka a lihiri bia ŋɔ maa o yi ti saɣi daadam ka a zaŋ li zaŋ ti o. A mi yi kuli niŋ imaani n-gbubi bia maa ka o yi ti saɣi ka a zaŋ ti o. A mi yi ti niŋ a ni yiɣisi nimaani ni di do shɛli ŋɔ maa, a ni dɔni lala doo maa. Bɛ di yɛri lala, ka ŋun biɛri n-tira, ti mi ka doro ŋɔ maa di yugi a niŋgbuna ni pam. Amaa a ma ti zaa suhu mɔriti a ka a su, ka suhiri Naawuni, di nyɛla binshɛɣu din yɛn yi a kɔŋ. Zaŋ bini niŋ ka o mɔriti ma na lɔɣu ni. Abba, ti chɛ kɔtomsi ŋɔ zaa ka ti nyɛ gari kpaam pia. N ku zaŋ kpaam pishinaanu. Ka taali. Chanila kuliga ŋɔ ka m maani ka bindirigu ti saɣi dibu ka yi na bi kana. Amaraba. Na tamasim. Na. Na. Ka yɔm be wula? Na. Na. Ka kpari niŋ be wula? M ma alaafee. Alaafee ka ku kpɛma na la. M ba ni tani ka m piriba mini o bihi ni o yidana ka bɛn kuli bɛ kuna yiŋ ti yiŋ maa. M bihi n-nyɛ bindirigu di asibashi hali wuntaŋ ni gba naɣ di bɛ ti ku dim ka guui. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ka n kana n-ti yɛra, Bindirigu yi beni ka a niŋ ti ma ka n di. Oi! Fati yɛla pun saɣi lala. Eh! A baŋya dunianima. Bondali na lee di bala. Daldali ŋɔ ka bia ŋɔ ba ku kani naagi kikahi ti pali dindɔŋ m-pun du n-ʒi ariziki maa zuɣu. Ka bia ŋɔ ku lahi tooi nya bindirigu di gba. Abba! Ka na di zuɣu ka a kuhiri maa? Nyahimi a ninni, nyahima, nyahimi bi bɔri ni n nyari nintam a ninni. Oi! Ʒiya ka n kana, bindirigu beni, n ni daai bindirigu. Mali titi! Mali titi! Amaa bia ŋɔ yaa? Tɔro n-zaŋ zim maa na ti diri o bi ʒiya ni o damdi li, o yimi ka chɛ li. O ni kana ti paai ma kpe ŋɔ. N kuli zaŋ zim na ti diri ka ku tooi ʒiya yuundi li ka kpa yɔɣu. N chani o sheegi chandi. Paati nyin ka n bɔri maa ti kpɛm duu. Alaafee. Eh, alaafee. Di ŋuna ti ʒini varanda ŋɔ duu mali wali. Kpɛmmi. Alaafee ka n kana maa. Asiba ŋɔ ka n ʒi yiŋ ka mali ti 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 kana. Ni biɛɣu ŋɔ n-ku neei hali o tumla tuma lala hali ka di ti wum ka sokam suug o noli bahi o zuɣu ka o na bi suug o noli ni saha kam ka lala ka yi niŋdi o ka zaŋ o ka n-nyɛri piligu ka di niŋ ma yoli pam a ni ti o bindirigu ka o di. Abba! Bondali na lee di bala? Bia ŋɔ lani ŋɔ ni kani, o laamba ŋɔ zaa ha ni kani, bondali na lee di bala? Teemi ni kaman tiŋkpaŋ ka yi daa be o, mɔri yili ni ka yi daa be. Ka bia maa lan maa kani naagi ka yi kahi kuna fɔŋ ni, domi yi kana ti nya chɛmsi duu beni zuɣu. N fa ariziki maa zaa du n-ʒiya. Ya mi ni di yi niŋ shɛlikam maa zaa bia maa bini n-nyɛ li. Teemiya ni bia maa bini n-nyɛ li. Dan dahin shɛli o ti nyɛla ŋun yɛn deegi o bini. Ka yi ku lan tooi lan di gba ka ti bia maa bindirigu ka o di. Abba! Yi bi wumdi afanim ni yɛri maa ni nyɛvililan kam yɛn lamla kum. Nyɛvililan kam yɛn lamla kum. Di zuɣu bia maa ba maa ni daa dɔni dooni shɛli maa mini din dahin shɛli, yi gba nyɛla ban yɛn ti dɔni lala. Teemiya lala, ka bia maa ba maa ni dɔni shɛm maa, lala ka yi gba yɛn ti dɔni dahin shɛli. Di zuɣu miriya ka yi niŋdi bia maa biɛm pam ti yaɣira. Yi niŋdi o biɛm pam ti yaɣira, yi tɛhirila chiyaama yɛla. Di zuɣu gbibiya lala. Afa dam, amaa n ka a lahibali ŋɔ, bɔ saha ka a chaŋ kariŋ hali nti leegi afa n-zaŋ sariti pɔbi a tiba n-kpɛna man yili ŋɔ ni a ti niŋ ma waazu? Aah! Ka zabili zuɣu ka n kana yili ŋɔ. N kamina ni n ti yɛl a yɛlimaŋli, a yi wum shiri a bi wum yɛlim. Di bi nya ma ni Di zuɣu man yɛra ŋɔ ka kulimi n kuni maa ni a ni ti biɛɣu. Kai! Dagbaŋkpamma n-yɛli ni ziŋ yi maha ka a bi daŋ o pɔribu, ŋun dee ti kuui n-kpaŋ ka a yɛn pɔri o n-wurisi. Bia ŋɔ ni na pɔra ka pun pili m-mali ti mooni ginda, ti ni dee bi saɣis o gbaai. Ŋun dee ti gbi n-kaɣili dundɔŋ ŋɔ ni, o m-bo n-kariti yi. kɔkɔ ka o binyɛri nyura ka mali ti yiri ti mooni ginda. Di yi be shɛli din sa neei ŋɔ, di sa bo ni a niŋla tii ni paanu ni gala n-zaŋ dil o ka niŋ niŋ di puuni. Ŋun dee sa nyu tii maa ka chaŋ shikuru.